Tere tulemast tagasi nüüd uude glitchi videosse. Et see on siis Dead Centeris siukene asi, et kohe näitan teile. Üks asi, et teil on vaja defibrillaatorit või no ma ei tea, kuidas selle inglise keeles nimetus on. Defibrillaator, midagi defibrillaator. Et tulete lifti ja teil peab olema defibrillaator, see asendus. Ja siis ta põhimõtteliselt tapab teid ära. Kähku, nii. Jah. Nii, tapab tööd ära, nii ma glitchin kuidagi. Nii, ja siis vajutab lifti käima. Ja siis hakkab mind elustama samal ajal, kui ma kuidagi õhku tõusen. Ja siis te saate niimoodi lifti peale. Ja nüüd, jah, call out. Oh, fuck. Oh, kuskil on boomer sellest. No. Oh, sa ei saa call outida või? Ja siis pup, pup. Kohe heikam. Ja siis võtate selle ja siis te võite minna safe house'i ja hordi ei tule. Sest et ei tee ust lahti. Being healed, okei. Okay. Et see enne oli siis Leopard 2 glitch ja nüüd me lähme järgmise juurde. Aga vaata, see esimesel aknal on vist, ma ei ole kindel, mingi invisible wall, et sa pead hüppama sellest üle. Ma ei tea. Selle pärast, et ma läksingi sinna üles ja hüppan sinna. Tere tulemast! Left 4 Deadi mingi DDR-i glitchi. Kõige esimene chapter, wow. Level just väidab, et mitte keegi ei tea seda. Et põhimõtteliselt, mis te ette, et soovitavad tapata kõik zombid ära, sest nad võivad ette jääda. Ja siis otsite üles siit selle karbi. Ja siit saate valida, kas te lähete sinna mapist välja või sinna mapist välja. Ja siis, jah. Ja oota nüüd seal. Põhimõtteliselt hüppate siia karbi peale ja siis kõnnite siit maha, et ei jääks niimoodi. Ja siis teid aidatakse ülesse. Niimoodi, et sa saad... Mida vi... Oota. Nagu, et sa jääksid siia. Oot sinna. Ja siis sinna aidatakse üles. Nii, ja siis sa valid. Kas sa lähed siit? Ja siis peab suht ettevaatlikult minema. Just selle pärast. Ma ei tea, näitame seda teist ka. Tere tulemast kolmandasse glitchi videosse. Et see on väidetavalt siis kõige raske, mis me siiamaani teinud oleme. Et sa pead põhimõtteliselt saama sinna auku, seal trepi pealt hüpates. Ja apparently ta sai mingi teise katsega. Nii. Ja siis siin te saate igast paska teha. Ja näiteks mapist välja tulla. Ja siis see koht võib teile tuttav olla. See on zombi seal või? Oli. See koht on ka päris tuttav. Osite sa minna? Ma tean. Sakib siis. Jätte. Nüüd on lihtsalt niikuine lifti glitch ja sinna on suht raske saada. Ja nüüd tuleb mingi fucking... Tegelikult toolidega oli kõige raskem glitch, mis me tegime. Aa, jah. Nii et jah, see on siis glitchide neljas osa. Nii et like, subscribe, comment ja...